Жана Занҭариаԥҳа иҳаҩсыз ашықәс жьҭаарамзаз аковид лхылгеит, излалҳәо ала имарианы, аха зегь акоуп, даҽазнык илмыхьырц азы иахьа алаҵа ҟалҵарц дааит. Исычҳаит мызкы аҩнатәара. Уажәы ҟасҵарц сҭахуп, избан акәзар, иҟаҵатәуп иара абри апрививкақәа ҳхәыҷы аахыс. Ҳара издыруеит, ҳаниз абраҵәҟьа, абри иаларҵон убри, абри уажәтәи ҳхәыҷқәа аниуагьы апрививкақәа есымша ирҿуп. Ари, значит, иаҭахуп, араса иара иаапкны иҳалалеит, Аԥсны мацара акәӡам ари ахьрылалаз, адунеи зегьы атәыла абгара иаҿуп. Уажәы саҳәшьа, нас, Канада дынхоит саҳәшьа гәакьа. Убригьы иҿыҭуада, есымша илҳәоит иҟашәҵа ҳәа. Аҟәатәи ақалақьтә поликлиника мышкы 40-ҩык рҟынӡа алаҵа рзыҟарҵоит. Ауаа рӷьырак рыдыркылоит асааҭ 10 инаркны 12-нӡа. Алаҵа ҟарҵаанӡа рымца ашоура, рсатурациа гәарҭоит, иразҵаауеит аковид рыхьхьоу ирмыхьхьоу атәы. Аполиклиника аҳақьым Асҭанда Гәлариаԥҳа лажәақәа рыла, алаҵа ҟаҵаразы асиа зҽанызҵо рацәаҩуп. Рҽананырҵалак ашьҭахь 2-3 мшы иахымгакәа аҭел рзасуеит иааины иҟарҵарц. Алаҵақәа Спутник V, Спутник Лайт излеиԥшым ыҟоуп. Спутник V ҩышықәса рҟынӡа ауаҩы аковид дахьчоит, Лайт акәзар шықәсыбжак. Аха Лайт ауаҩы еиҳа имарианы ихигоит, иара бзиоуп аковид зхызгахьоу рзы, урҭ рыдагьы зықәра иҭысхьоу рзгьы. Аполиклиника аусзуҩцәа алаҵа ҟазҵаз ирымадоуп, ашоура иоума, мамзаргьы ихы оумашәа ибама, аҳақьым адырра ииҭоит, аха ари аамҭа иалагӡаны алаҵа ашьҭахь зхы ҽеимкәа избаз ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам, лҳәеит аҳақьым Асҭанда Гәлариаԥҳа. Алаҵа иаанагаӡом аковид зынӡа иухьӡом ҳәа, аха иухьыргьы иԥсыҽны иухугоит ҳәа азгәарҭоит аҳақьымцәа. Убри аан иҳәатәуп аколлективтә иммунитет ҟамлакәа аковид шхьамҵуа, аха уи ҟаларц ауааԥсыра алаҵа рымазароуп. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәгәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.